Saib Aib Hwm Lauj tus me nyuam nyuj paj qha lawm. Nyuj paj qha los nyuj phav lwm na yawg? Naj theem los. Nyuam qhuav los txog ntua no zoo nkauj kawg. Kub mas zoo tas tas li. Es koj twb tias nkawd mus yuav no phav meej ne, nkawd tsis mus los mus koj na. Ub, pob ntseg to tas li yom. Qhov nyuj los txog tseem hais pab kwv tij no tuaj pab nqa nkuaj nyuj no, ob peb leeg no pab no tuaj pab nqa lub nkuaj nyuj los txawb tom no yog tau tus nyuj no xwb na. Tes taw soob tsawv li no. Duav lub tsawv yom. Es tus no yuav qhov twg los yog li ne? Mus oo los? Yuav mus oo rau nrad. Tus tswv Naj Theem no mus yuav tshua tus, muaj tshua tus tawm thiab. Sib nraus sib nraus, pob ntseg to tas no. Ib pliag neb mam ib tug tav teeb ib tug ntsia. Ntsej muag cus tas zog.